Kardom, Karbi Long Life, Kila Radu Alathan. Karbi Long Life, a team pen. Pini nali tu mabhan ke Paklanzi, ni ke harapan ke Youth Festival Golden Jubilee ke Talonji apatha. Sila bangso Youth Festival Golden Jubilee ke Talonji ke lake Kewanji Surihiniwa in kora plia sengkan alkoi ni pai krehini pen kresir kep ani am paman pompo. Labangso Golden Jubilee ke Talon pon ko ansi alon ki pima labangso ke claim ke dam aputat stame nilitum nampak lang ponji stame non labangso aprang nilitum nampak lang ke aprang non nilitum ke do lake daralangso karbi jutang akram kilut damji aphan ladak nilitum bhag lang lo ru rangsina sarpo adonduri alon si non nilitum do lo lasi labangso kichisi kichedang amingkan wang pen beneng mate muneng ke Talon ponji labangso Golden Jubilee aphan ko ansi kicheprek ba laphan ke langdam ji aphan eletum Karbi Long Life team pen non barpo alu dampo lasi non ladak camera person long sudar inti pensi non eletum barpo lasi eletum lang lonang labangso kichisi kichedang puthak. Lason si labangso certainly na sengkan Karbi Youth Festival ke Talonji aphan ke damtang por hut pinangan cisik pon bomlo ke damtang ningkan siang bom pen stame non ke wangji surihini ra inkora pli arkoi ni phai inkora krehini arkoi ni phai krehini pen kresir kep ani an ke paman ponji aphan ka cisik ke chedang ko ansi tanglama labang so lama puthai tum klar dak pen kachini ji phan lapenan pada konat na da dim pen si aluhi ke wang jima la so puthai tum kachini ji phan kai ke mat jutang jupa farman karjap thip kiduk kisung pen che charsi lun abang phu man ke do KYF kes mate Karbi Cultural Society amai phu Chondo Singkro ilitu melongdo posi alangli phan labang so puthai klar dak pen Kipathan Japan ilitum arju ponsena sarla sila bangso non ke bangji Golden Jubilee certainly na sengkan farman kachisi ke chadang lapenan pata konak ahin pensi kumat mat aluhi si bajima so puthak pachini dun chomi ma ti pen Karbi rusidum sorong aje Pokebang beng karcu katalon mate sertalin karcu katalon non ke bangji arkoe ciklo krehini ben krisir kep surhini yang korepli an talon ceng ponpo talon ponpo lake karbia khe pan sike thena ko pai sonlo ben non a oge tum nangache tongdun lage ke thena ko pai lu busi pudanga ko ye ati sertalin karcu katalon lage lam solam kale karbi rusunum sorong aje
1974 ben on an hanang cheng lu ben ang thun pachi mit me pin hoke pang deng anang ke lerok ben ini tum kadu ya Karbi arara tum baje tong long prongji lake ini ngarong me pi kalam binong nili jongjong kamata damala sila bang sorong aji ka taron ponje phangke chisi ke chedang ponon an nili ki thek namlong teng bangke phan pharo pen phan thokner kep made 80% ke tang at lupu nili pudamun pen apora teng pen tang edji lahelo isi Karbi arara phan ningkarong abirta ke pali gela hello je Karbi arat apharman isia phurki mo ang deng song sinang manji non ke bangbom Karbi rusin sorong aje sertalin karchu kotalon ke athe ilitum aluhi ke chohang lage kethe nailo itum Bharat Rashtrapati President of India Draupadi Murmu Karbi Cultural Society atum kacau negeri ateng kedam tang marsa ciklo ha kohora long niritum citong dun lo hala sosi niritum citong dun pen Karbi risim sorong aja long citong dun nangji serta lingkar juga talon long wang nangji pu hadak sini niritum copar jutun lo lalu pendek pen api dak niritum Karbi ang long Otomas Council CEM makai tuliram rongang lapen Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma alang litum ada cingki cingwai lo lapen alang litum ka cingki pen ke cingki ke cingwai alang litum nangka bor idun pen non ana bangke Bharat a Presiden mana India Presiden non larong aje hut ni pai kre troksial ni analo por pai kre ni por sidak nang palipo la bangke tuwi ani litum berita long pamelo lagi Karbi arat pun kita henai kopai pun iliputan mentung ate ilitung areng ke lokari deng pen jok det ningkan trok kepra pi ningkan trok si kepra trok pi si India Presiden ini tunggu jitong long ningkan trok si kepra trok pi si Karbi arat aparman Karbi ang long bangke India Presiden kena kahumri ke bang ceng lah. Lasi India Presiden kahumri ke bang buke ke joy kialam kali pen lamsolam kali. Si kai ini tu mesti than lo. Je kopi apa sih nanda Karbi risin sorong aje lapana rong aje nang talender pen apisita. Pi posi cing turun ne dela. Nanda elang wala dum dober. Pinangam betu nangan gitu. Si ning thelo la peneng la bangso itum Bharat Presiden lo India Presiden bang pen ini tu marong aje bang isi international lebaso kengkam kaci yordun ke ceng lo putih tu pudamun lah hello lasi kadu ke alam yang situ lang dam lo puluh tante lah bang ke Karbi dusin sorong aje angtung cibut me pin pen nang talon lah pen ke Karbi jutang coba la songolong ke klaim ke dam pen cenglok Karbi ang long ke doan Karbi arada tum racharia song tum hampanga song tum dak dhorom parti puci pupe pin pen labang sa ka chitu joklo pusi pudam na kogi sila penan pam sa tame pining ili ton labang sorong aje long Assam Chief Minister tabang po Assam Governor bang po Meghalaya Chief Minister Meghalaya Governor lapen Nagaland Governor Nagaland Chief Minister lapen ha Arunachal Chief Minister lapen Governor alang tuman na kebang ye pan di tuman birtang pa lihat lo labang ke ni arong melam binong lo pen lo supen api kadu kabe kacepate aso namung ke kai aso si duji sida peneng ilitum isi kacini dam nangji bangalahan lo Karbi jutang coba song hin kabor i Karbi jutang song aruari mabiti jutang ke repairing on energy kisis ke repairing on energy buat kamatha la so pen non konat ma ke sengdam nangjian aruari ke sengdam ke chok atau la sepeneng ma kadu babe thongkep rapo habara mai tu nangji tongdun po lage Karbi ang long dapat Karbi ang panang tam
Karbi Anglong manang tan pulu tang te lake Arunachal, Bishwanath, Nagaon, Koliabor, Murigaon, Greater Guwahati, lapen Dumra, Meghalaya, lapen Malidor. Aan ke tongdun po, lapen ke Foreign Embassy, Rastrodut. Atuma pani kadoe dating ko pani tunga chupado. La song bang penalan ke det ner kep anu bang ke bang je panalam chakna je piesan chini tum chini lo. La bang ke Spain bang po, pen Cambodia bang po, Myanmar bang po, la pen nili betul lo. Sita det ner kep a embassy tum ke bang po la pen song bang pen Colombia no bang ke ametang jutanga kelun ke kana bangsa tim de cibanji pusing apa sini lahelo sinon kisung nai abang ke pula ana mulut ke cetongi ke padu ke patah kodak si biji ma kona si ponji ma bang segitu adim mas nang ka duri doko la bang ke adim klong bang ke men de thibo voi na boleh unda kali sila bang ka do ka biara tu nang sira bang situ dun pen la so boha ke chaga bang kadwe kar biara dak to selet pet di purong spirong do prong akar bia tum yong si joy ke joy phang hem ka do be yong si ingthir adu lapen aluhi du mon pek be medu porote la so nanga cherap do ni bal din li bang chunu di thurong lo la lo athe ke ongdum ada ka asam chot kali bharat chot kali adet kapre kan ke bang yelam do ko salam la la sinona na makila no ka do be nilitung tirika mamai la penda tiria mai hinben ke klem ke dampon thangna da katiku ke bela tangka mahama sab sub ka dure ke do voice bit sida la ke tangka bang ke ta ke do ke pun elo sta por teng la ke do be chune ji en al por teng pen pe playing onji pu ji bang ke mathapon cholo ke di sarang la kami traditional dance mane more record kusilang pasko tu sikilang mon kali hala bang ka belo no gala kengdong nang hinap jot po pasko tu sikilang mon kengdong nang wang kenon atung la council long la sport and youth welfare po di lang tu masa arpu ki pido orang tu claim bom lo ka chise ka song dolo bon mutini li tu mo bang ka lo cases and them cases kali ala golden jubilee and them song isi ke son se dolo la so teng ba isi ki kan du ji presiden theng no pakan ji lapen ke karbi kan barim paklangi la bangsuri hiniar mu bangsuri songke polo bangsuri songke ka pakan ja dim da be pen ke long lo sungkru la la une la bangesta la bangsuri ni bangke ituma presiden theng no ituma kan barim papaklang po penon long pho dim hat charli bom lo la ke long bangke hanjang langso ala japrajan lo fuloni lapen ke bedongka lapen sonapur penelong alag di puge penap dik lam si chengla long podim si specially bang paru pli la non ladak nitung ke tek ponlong teng badak karbiang karbi people hall staralang solong non indeng phokep sertalin ke talonia ar adim long pinangan kacela lason si tek ponlong lo ason penason non sipina silang tum sai klem pamon mate kimrang pon bom lo aliralon kedam tangan ingkan pen asapso mate ongdung kachepek son si tum tek ponlong da kabiahem arong barim lason mi kikim pondolo la penda lake stami pinangan al abolon ki pipon lason dolo la penda pen stage kikim stami pinangan al liralon pipon la pen hapu celenga thi paile lang pos tami hada tami pinangan al alon lason ki pipon do hasi piningas certainly singkan mangi
cengkan bang pen langdam pulute mipik ason si tum thek polong la non kitang ni angring mate pinangan ke kitang tang as person tami dolo la si nitum along tin tami tum kipaklang pan tum bor ipo la sinan tum tami nanglang donik tha nang tum lang pon thala da adim tami pinangan adim pati pon da bang suri pli amu tum si na kan pon pok kabi kan barim pen chenglok da king dong dang ton tami da pen selang tum la presiden thengno mate manpeng indiana presiden alang li tum thengno si la dak war record kani phalang tum dak kan pon pon la bang so chatai long man si non etu malong kapre dim tami lang ponang halapu lang namlu putre da bage i karbiang long kitu khai su mari khai do ana tum khai su ing long so khai tum andak a hem tam medang tum kim rang pon mom lo bank ke tang ason si ki ong lo dak tum karbiang long kitu mi thang karbia khai tum a karbia hem tun la pen dimasa la pen kuki rengma mar la pen mizo dak adivasi ta hom la hatum siam la hatum ang ton dak alang tum hem tam kim pon rang pon lo sedar tam tum non lang pon lo nang lang tum la kabyang long kidu khai barim mare khai su atum da kidu atum ahem tun koson sa lang tum kidu ke thak malam ki chu ki jun la antam non atum dak non kim rang pon bom la sinon tum la dak tum puthol lang pon thuluna lason si non nili kidu lake ladak main place lo ate towar krong pli puasole le tum langdam stami chok lo la si lapu langdam pute la non nili phi kidu lake Karbi Anglong Autonomous Council arlo kidu department homkep mate 30 department lason si tourism pendanglok water resource education veterinary pendanglok kadu gobe department homkep atum dak exhibition center lo lason si department tin phansi dak ehum ahem la puson si kimpon lo la pen dotulang la punat dam lo pulote ru samson sing ti achatai elitong thek polompo aning kan wang Karbi Youth Festival ke paman pon boma huts tame la daga bangke fashion show ke chapati la puson si dolo la pen camera person phanki paklang ji ning hang bangke la pu niliar vi kida matawar bang dangdam lo pulote ahin kachipati atira ngatum kiwang atowar lo ho la dag bangke non la camera person phangi paklang ji phan ning hang lo hala pu bangke atira ngatum aboha la penon parts tame la pu PHE department atum dolo la pen la pu hadak towar krong thomalong pen RV na jong si litum dam lo pulote hada helipad la son si litum dolo se hala bangso helipad along si non det piadang man kedu India President Draupadi Murmu ake haistame alangli hadak sinang sunipo lapen lapu camera person aphi anat ilitum langdam lo pulote aningkan wangke youth festival ki bi hut lapu bangke ilitum hotel dolo kichu kijun kinam ji ason ans tame lapu na si ilitum longpon po pu office tame peneng bangke India President kewangji pupenajok alangli nangsun po alangli athengno si bangsuri pli amun abang phu aphai ke kan paklang po laswa dimlong peneng hichi kula deliten ke thek bolongji pulote lapu non lapunat ke dam akrong atwar hopwar ar ekisui mate ar vi kisui atwar helipad adu bolongsi peneng bangke hotel pendanglok hichi kulat sitame hapusi ilitum thek polompo lapen non ilitum langdam lo lapunat jongsi ilitum langdam thu pulote lapunat ilitum ke thek dam thulongji ru samson sing tia chatai lapen ke no thengpi lapen on parts tame nongnam ke thangklong
celenga tepai stame litum thek polong po lasi non nilitum along pe nilitum nampak lang pon po labang so celenga tepai kason se pon ko ansi paprang loma ko ansi tang loma la so puthak nilitum nang litum aphan nampak lang pon ipo